sipsim sung ka lungsim sungah hong suak vat Lai Siangtho in ah Late a lian 3 a neu 5na sungah bang ci hiam cih leh, Late lian 3 a neu 5na sungah, lumin ka ihmu a, Topa in hong kem ahih manin ka thokik hi. Halleluiah. Tu zingsang nuamtaka na thawhkik pen leitung sum le pai tawh kilei zo lo hi. Bangmah tawh kilei zo lo Topa in ah cidam tak hong ihmusak in ah cidamin hong khanglosak zingsang in ah. Tua manin tuni in ah hiah biakinn siangtho ah eite a pai thei hi hang ci-in ah zong tuni in ah thu nihna a gen nuam hang. Tua Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Tua hi leh hih bang hun ka ngah theih nadingin ah eite gel hi leh zong kingah lo ding a, ahi zongin ah i Topa Pasian in ah hih bang hun ka ngah theih dingin ah a na gelkholhsa ahih manin tuni in ah hih lai hong tung thei hing ci-in gen masa nuam ing. Bang hang hiam cih leh Topa in ah na khempeuh i lasakna ah, na khempeuh a nei Topa, na khempeuh a bawl Topa ci den in mataw worship sungah. Tua ahih manin ah tua na khempeuh a bawl Pasian hangin tuni in ah eite hih hun, hih nuam hun manpha ngaihna hih lai munah tuni takin ah Topa in ama gelsa hun ah kei le ka innkuanpih nu hong tung thei hing ci-in ah tuni in ah gen nuam ing. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. A nihna, tuni in kei gelna hi leh tunipi kei hong pai nai lo ding hing. Mai nipi a hong pai ding a ka gel ka ngaihsut in ka hihsa hi napi in ahi hang, hih tengah a siapa mataw, ama i siapa upi birthday ni tawh kituak ahih manin ah ka kiho takteh nong pai veve zawl, birthday ni hong pai ve le hong cih ta kei zong bung le venga ka innkuan nu tawh hong kithawi in ah hong tai pah sepsep hi ung. Halleluiah. Lawp ngiat hi ung tuni in ah mataw. Kum 50 sung tawntung Topa in ah a tapa tonpih hi ei tuni in ah. Tuni ciang nong gualzawhna pia, halleluiah. Kum 50 vei birthday bawl cih pen Pasian hehpihna hi tuni in ah. Tua ahih manin tuni in hih birthday thu tawh hong pai kawm ka hih manin zong a masa in ah ama i hih lungdamna thu pawlkhat le nidang lai-a ka hun lui lai uh ci dih ni, ko zawltai hun lui lai thu pen tawmkhat gen nuam ing. Bang hiam cih leh tuni in ah ko Pidawta, ko zong a na teng, kei zong Pidawta te mah hi ngei. Halleluiah. Pidawta pan a 71 kum khawng a a na piang a, a na tai velvel pawl mataw. An khing kikham nuam kisa lua tua ko hun lai khawng in zong mataw. In ah tua lai in ah Pidawta khuasung bangah vak leng bangci a tua lai pen Pasian thu hat nai lo in ah, i bangci ding hiam, i zu le sa tawh kidiah i pu le paten an kham in nuamsa in ah zu tawh sa tawh a ton hun lai pawl ahi ve. Ko tua lai in ah kineu mahmah mate tua hun lai in ah, 71 pan kei a piang ka hih ciang a tua pan in ah Pidawta pan in ah tua laitakin tua dan in ah a zukham an kham tampi tak om napi in ah ka vakkhiat ciangin ah an kham zukhamten bangmah cih ngam lo lamdang ka sak mataw. Kituak leng, ei, Thangpi ahi kei vo, ci lianlian ahi ve tua lai khawng pek in ah. Lamdang mahmah tua lai. Kei la vakvak lel pian in ah. Tuate, sangkah kah toto in ah, sangkah zong nuamsa khol lo in ah, sangkah kawm a lui lam khua taitai pawl ka hi ve ko pawl pen bel. In ah, bawng khawng cing nuam zaw, sangkah sang cih khawng. Tua le hiah sanggampate i innkuan pen ko i innkuan, ko i beh le phung sungah Sia Paupite innkuan pen pilna lamah a sang pen mah a Zo innkuante uh hi. Leitung lamah zong Pasian in thupha pia a pu i theih mah bangin Pu Awn Za Do te i amau bangci ding hiam, pawlpi a nai Pidawta sungah a masa lam pawl a Topa in hong zatsak mah bangin a tua tate zong Topa in hong zatsak. Tua hun lai pek in ah bang dan a Topa in sai hong musak hiam cih tu lam ka ngaihsutsut tak ciangin ah lamdang ka sak mahmah thu tuni in ah. Tua lai in ah ko hiah Sia Paupite pawl pen tan bangzah i deih a tua khawng, ei, bawng cin a ua sonkhente le khua kidelhdelh lai khawng. Tan 2 e. Hi pan dih a. Tan 4 khawng hi dih ve. Amau sumbuk nei, puan a nu le pan puan khui thei mah bang a mataw. Sai nei masa pawl, sumbuk nei masa pawl. Tua sunga ko bawng cing dinga kizawn zel in ah. Tua a sai hua pen bang kizuak hiam cih leh nek theih mok neng a dima zuak e paten. Khangkhuai, thaniat cih khawng, ciantaka khawng. Duh nono, duh theihtheih. Tuate tua kelek tang i cihte pawl khawng mataw. Bayan a bang a, a nam tuamtuam. Tua pen kei bawng cing dinga, amau zawn to zel in ah, amau pen an hong pua zel e. Ina tua hangkaw tawh nidanga galkap sunga te ngah maw tawh galkap se hangkaw tawh ei ve. Tua tawh an hong pua ina. Ken pen bel a sai lam maw kei lutin ka duhte lai ziau in guang sim ziauziau ve. Kei tua lai guta peuhmah kai ve. Na gukguk sak kai ve mau sai bangah. A pate nong thei nai lo ding e. Ken na hong gu zel ina tua pua lo pana tun cianga amau bang hawm kik e mau thei lo lai ve. Cih bang khawng a kinungta tawlkhan maw tawh. Tuate mau zong tua ciantaka khawng thangkhuai khawngte pawl pen hong guang una tua ka an sung bang ua buh pen a sa vitvit a kipua dan ahi ve tua lai ka ngaihsut kik ciang. Sun an ka nek dih uh cianga ka hong leng na tui de da ta e maw. Thangkhuai tui tawh cih bang. Amau inn pana tua banga kikhang toto. Tua le Pasian ina bang dana hong zang hiam cih ka ngaihsut ciang ina. Tunin tua ma ina Lai Siangtho mun khat kong sim nuam pak a. Jeremiah a lian 1 a neu 1na sung mah hi pah kha lel inteh. Jeremiah a lian 1 a neu 4 pan 5, 6, 7 bei ciang sim leng mate na ngaihsak leu cun hih thu, tunin birthday thu tawh zong hong pai ka hih manin ah, Topa in kei hong hopih a, ci hi ve Jeremiah kiangah, gil sungah kong bawl ma-in nang kong thei khin zo hi. Na suah ma-in nang kong teel khia khin zo a, minam dangte tungah kamsang dingin kong koih khin zo hi, hong ci hi. Tua ciangin keimah in ah, Topa Pasian aw, kei thugen ka siam kei a, naupang khat ka hi lel hi, a ci hi. Ahi hangin Topa in naupang khat ka hi lel hi, naupang khat ka hi lel hi ci kei in. Bang hang hiam cih leh kong puak khempeuh kiangah, bang hang hiam cih leh kong puakna khempeuh kiangah hi zaw ei, na pai ding a, kong sawl peuhpeuh na gen ding hi. Topa in i simkhiat kammal a za ngai mite adingin ah kilamthakna le minthanna in Topa in hong pia ta hen. Tuni-in ah Jeremiah a teelna Topa in ah ama nasem ding, kamsang ding, ama i nasem dingah a teelna thu tuni-in ah hih ka simkhak teh. Tua lai-in ah sanggampa tawh ka tua kong gen mah bangin ah, tua lai-in ah Son Khente a pa pen Pu Hau Kam Khua Vai in ah, Kam Khua Gin. Amau pen tua lai-in ah Tuisiang lui ah, tua Tuisiang lui pen ko hun lai-a lui om lai ahi ve. Tua sungah kibualbual ko bawngcing khempeuh. Phaw i nung khawng a lawivot khawng na belh e i man cianga, si khawng khamin hong kia e maw cih khawng. Tua sunga bawngcing khempeuh pen vekpi-a kibual khawm nuamsa lua. Hiah sanggampa tawh ko gel pen khupno zong pa zel e tua lai-in ah. Tua pen bang nuamsa hiam cih leh tua tengah mite kibualbual in lui sungah nuamsa in om in, ei hang ko khupno tawh hiah, Sia Paupi tawh pen tua Son Khente amau tua lai teng in ah ngakhuk nei, a khawi tua lo ah a kieng mahmah hi ve tua lai khawngah. Tua lai a pa giak khiukheu ahi ve. A pa giahna pen buk sang pian khat hi a kilam hi in ah, ka mitkha bang mu thei lai. A nuai pen awng in a tungah mah tawh hi in ah, a tungah a pa a lum zel in. Ahi hang tua a lo ah ak kikhawi, mangakpi gol litliatte hi ve. Tuate khawi, tua pen nan ciang khawng pan a lak hi kha ngelngel in teh in ka um mawh maw. In tua cianga ngakhuk nei in ah tua ngakhuk sungah pen ko tuak sim zel in ah tua a ngasa amau a pen matsak lo tua lai in maw. In tua bida bibe om in ah, buan pen hih pheizum ciangciang pha e. Tua ka unau uh a hiah Paupi tawh tuakin ka an nekna bang uh, tua ka hangko tawi in ah, in ngasa sawk den kai ve tua lai-a. Ka sawk ciang ngazan khawng vive man in ah, tua hangko sung koih zel, koih, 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 koih. Koih in ah tua banga nisima bawng ka cin uh teh nuamsa in tua dana om om in ah, in ah pua zel nitak cianga. Tua le tua thu pen ka phawkna tun ka gennopna thu a hangin bang hiam cih leh, Pasian kammal sungah Peter nuntakna, Peter zong Topa in a sap ciangin ah bang ci ei ta? Lui dungah ngasa vak, ngasa benga vakvak ahi ve. Ahi hang ni khat ni teh Topa in ah bang ci a? Nang nga man na hi nawn kei ding a, mi mante, khamangthang mante kong hisak ding hi. Halleluiah. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Tuni in ah tua laitakin tua buannawng sungah Peter-te bangin lui dungah vakvak ta mah se leh tuni in ah Pasian in tua Pidawta khuaneu mahmah gam panin ah tuni in America gam a nop mahmah hiah Columbus ah ZCC Christian bang ei ta i pawlpi min, hih pawlpi makai ding, pawlpi nasem ding, pawlpi sungah khamangthang vei ding, khamangthang tampi takte makai dinga tuni-in ah a teelna pen a neu lima Pasian a teelna ahih pen tu sunga ka ngaihsutsut teh hih tua lai-a ngasa buan laka matmatte pen ngasa hi nawn loin tuni-in ah khamangthangte man dingin Topa in a tapa hih lai-ah koih hi ci-in ah gen nuam ing. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Tuni-in hih USA ah no na theih loh hang hih na pawlpi uh pen hong ki-eng mahmah hi tuni-in ah. Pawlpi khangto mahmah, nuam kisa mahmah, worship-te pia ziahziah tuni-in ah mataw. Aw, Nipi ni kikhawm zihziah ci-in ah mite in zong ka bil mahmah hong gen mi tampi tak om hi. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian in na nuntakna ah siapa bek hi lo, no pawlpi mi khempeuh zong Topa i teelte hi uh teh. Halleluiah. Tuni-in ah pulpit tungah nasemte bek zong Pasian nasem kici tuan loin, ahi hangin ah pulpit tungah nasem ding pen Topa in ah koih hi. Bang hiam cih leh Egypt gam panin ah Israel mite million 600 a paikhiat ding takteh makai dingin Topa in Mosi teel hi. Halleluiah. Mosi a teel khit teh Aaron a sanggampa zong teel lai hi. Tua teng khempeuh in ah tua mihing 600,000te makaih to in, tua lai-ah bang thupi sa hiam cih leh hiah Paikhiatna sungah Topa in ah Mosi kiangah bang ci hiam? Mosi aw, upa 70te hong teelkhia inla mataw, tuate lungtang sungah nangma sungah om lungduaina, lungnemna, khamangthang veina, tua lungtangte khempeuh upa 70te tawh ka guan ding hi ci. Halleluiah. Tuni-in ah Mosi bangin Pasian in hong zatsak i siapa. Tuni-in amah mah hih lai-ah pi ding dinga Topa in a neu lai pekah hih kam Pa Khen Son Khente i ngakhuk sunga tua buan kawng ciangciang a pha uh a ka unau uh a ka paipai lai khawng uh a hih dan ding kingaihsun kha lopi e maw? Ahi hang Topa in tua lai-ah sai hong pia khin na hi mawk ahi ve. Tuni-in den i cih mah bangin Peter zute, mataw, Paul ute, Johan-te khawng lui gei a vakvak lai-in ah Topa in ah note ka kiangah hong zuan un. Note lui sunga ngasate manman nawn lo-in ah khamangthangte va man ta un a cih mah bang tuni-in ah Topa in hun a sakteh hih lai-ah hong puakin Florida zong omkhawm ung ei, tawlpi khat om thei kei ei, Pasian teelna mun hi nai lo ahih manin. Korea zong omkhawm ung ei, kei a ding bangin ah ka Jesu sian USA ka tun theihna lampi ama hong honsak mataw. Korea zong kum nih ei a dektak i om mataw. Omkhawm, aman hih lam pai ding lampi hong phukhia, ama nungzui kei le Min Min, ko teng thum hong pai thei. Tua lai-ah bang thupi sa ka hiam cih leh hih USA kong tun uh ciangin 2000 kum January kha zingsang nai 10 le minutes, nai 10 le a lang lian ang tung kai ve uh a, ka thum uh a, tembaw tung pana ka tuah uh teh. Tua lai-ah bang thupi sa ka hiam cih leh, tua lai-ah aman lam hong pi-in ah, hong paikhiatpih in ah, hotel hong tunpih in ah, hong tun, ka tun uh teh. Ko Mangpau mahmah a thei om lo, amah cih loh. Amah pen ka theihkhelh kei leh a sang kah lai-in ah, Mungzua zong Kawrei hian a kah laitak, Mungzua na sang kah pen. Tua pen a Kawrei kah lai pen ko kiciamnuihpih zel in ah, hih dan kei dan mah hi khete khawng khat zang thei zel lai ve. Ken tua na ciangsia di aw ei cih san zel e. In ah na ciangsia di pen, tua pen cin tua pen a Kawrei sang kah lai zong a, tua Mungzua pen amah Pasian nasem hi nai lo in ah, hih banga la kisin, khuaizam kisin in a la khawng van thei lo pipi a van dangdang kei ahi ve. Halleluiah. Topa in i hih theih nang kalh masa lo hi tuni-in ah. I lungtang tawh i kipiakkhiatna khempeuh Topa in na ciamtehte in ah tampi tak a cin takteh Topa in hong lamto hi. Halleluiah. Tuni-in ah tua America ka tun uh ciangin ah lamdang ka sak a lungsim pen keimah kudai ah ka kithuahpih manin ah ka phahna zong hi kei, ka pahtawina zong hi kei, a piang thu teng ka gen hi maw tuni-in kei, kei pen a phatsiam pawl hi khol lo, ahi banga ka theih banga gen lel hi-in ah tuni-in ah ama thu hi a birthday 50 a cin ni ka lungdampihna thu tawh ka gen kawm hi-in ah, bangmah dang zong piak zawh sawm keng tua ka gen teng hi lel vak in ah. Halleluiah. Hi-in ah tua hih lai ka tun uh ciangah ama i lungsim picinna khat pen dik ka sak mahmah. Ko Min Min le kei pen bangmah pau thei lo in ah, hih ci omcip hi in ah, pi ung in ah, kote gel in nasep ding mun hong zonsak masa hi ve man. Tua ciang ken zong ka contact kawikawi leh ka nuphalte Denver mataw, Kap Thang, Kap Pute kiangah kei pai thei dingah ken tua amau tua contact ngah. Tuate a man tua ka pai thei ding uh a vanleng ticket te hong leisak. Ka hih ding khempeuh ko bangmah thei lo ka hih ciang uh a hong hihsak in vanleng tungah kei hong khai ve. Min Min hi masa zaw mataw, a pai masa kei sangin ah. In, ka lawmpa uh mi in a cih Matupite hi ve. Maryland ah tun zong amah bang ei a, Susi bang ei a, supervisor hong sem dan hi tuak hi na. Tua ama i len nading vanleng ticket leisakin, vanleng tual dungah hoih taka aman va khai ve. Tua khit teh kei hi leuleu. Kei a ding teng hong sepsak in ah, kei limtaka hong khai in. Kote gel ka senpi uh ah ka pai khit uh teh amah ni nih ni thum khit cianga, ama pai nadingah amah pai pan ahi ve. Hong ek nusiat lo, hong mawk nusiat lo tuni-in ah. Na lawmte uh na contact ziau vo, na meltheihte na contact ziau vo hong ci loin, ko ka hih theih lohnate uh hong huh in tua khit teh ko a teng a man ciangah amah pai pan a pai nadingah. Tua pen ka mangngilh theih het loh ka ciapteh mahmah tuni dongah, mah tawh ka lungsim sungah, aw, hih nang pai nading uh ah pai vo ci-in amah pai ziau lo i thei napi in, pai ziau lo in kote gel i pai khit ciangah amah in ah limtaka hong hihsak khit teh amah na pai pan cih pen tua pen tuni-in ah ka lungtang sungah mang thei lo ve tuni ciang dong maw. Aw, hih bangin ah ama nuntakna mite zong deihsak zong it ngiat ahihnate ka muh ciangin tuni-in ah ama birthday ni-in kei ka gen theih tua teng mah tawh mihing pen i nuntak sung mah in ah i kigen dingte kigen leng thupi maw tuni-in ah. I hoihna, i phatnate mah tawh i nuntak sung mah ki-it ding, kiphat ding mah tawh thupha kipia ngiat ding tua pen Pasian dan hi ci-in ah gen nuam hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah ama tungah ka gen nop pen tua teng hi-in ah, ama i hong makaihna tawh hih ciang ko innkuan zong USA tung thei, ka innkuan nun tu tung ka pai ding ciangin ah, aw, na sanggampa U Paupi in ah ko bel sia zong na ci ngangngang khol loin banga ki-innkuan lo piankaih ciang uh a in bangci le ama hong makaihna tawh ei innkuan a tung thei hi hang ei ci-in hong rimai hong phawksak e maw ka innkuan nun zong. Tua manin tuni-in ah, hih bangin ah ama Pasian in ah a teelna tuni-in ah tua ngasate buan lak khawngah ka vakvakte uh pen mawk na nawn lo, tua lai khawng khedap zong kinei peuhmah lo, ei khawng i bulh pong hang tun tua lai khawngah i khe khawng pen a puak tham kei hi ven. I nai khawngte nawt leng pen na leivui a ka a ke ziahziah le lai ve maw, i neu lai na theih ding maw tua khawngah. Tuni-in ah Pasian in a nuam pen gam, a siangthona mun gam mah tawh i tung nangawn a tho hong tu thei lo liah nung mah tawh dong a, a siang namtui hong sa lua thote bang bawk ngam lo ve maw. Inn lam hi le bel namtui khol lo i ciang bawk lillit lele mah tawh cih dan in ah hih lai-ah Pasian in hong lapsangsak in ah pawlpi noteng amah bek hi loin tuni-in ah hih ama i nasepna Pasian teelna tungtawnin ah pawlpi mi hih zah in ah amah na it man uh a, Pasian na it man uh a tuni-in mapang khawm a i om tak ciangin na khempeuh a piang thei hi ci-in tuni-in gen nuam ing. Tuni-in ah pulpit tungah luah dingin Topa in amah a teel ahih hang a nuai-ah a kisam khempeuh music tum ding mah tawh, tansinji bawl ding ahi zong worship makai ding, teci pang ding, hih a naupang hong lam helhelte khawng Pasian in nasem vive i vekpi a tuni-in ah i vekpi a kibang. Tua lakah i khanglui pau nakah sim ding kimci cia tangzang kiguang a cih bang mah tawh a tangzang deuh makai deuh cih bang om bek hi lel in a vekpi a i nasep pen a kibang hi ci-in ah mah tawh Pasian sungah tuni-in ah nasem khawm khat tuni-in ah itna tawh na i sep ciangin hih bangin a tangzai a hong piang hi ci-in ah tuni-in a gen nuam ing. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Tuni-in tua teng Sia Paupi tungah ka lungdamna le ka gen nop thu tua teng gen ning in, tua le kei zong ka paina peuh a la mah sa nuam zel ing in ah Pasian phatna mah mah tawh tua pen kei ka lunggulh le ka ut ngiat thu hi-in ah, in tua la ka sak man kong gen nop lai-ah tuni-in thum veina hi lai kong paina mah tawh. A masa penpen kong pai in ah bang thu gen ka hiam cih leh, Joseph nuntakna mah tawh tua tawh thu gen hang. I ciamteh lai hiam o? A nih veina bang ei a le ka gen thu na thei malkhat khong thei uh hia? Nih vei kong paina bel Zechariah thu kigen mah tawh, Zechariah in ah Topa a zonna a lungsim khempeuh tawh mah tawh a muhna thu. Tuni takin bel hong gen nai kei ning in, la sa phot ning in mah tawh Pasian hong phat masa ning in ah tua khit teh, den ciangin ah i hun Topa sung lamah hunpi kipan ni. Music, media ten ka la hong honsak dih vo leh. Itna khuavak cih ka deih mahmah la, hih la ka sak simin ah kei a dingin ah a thak, a thak hi den mah tawh tuni-in ah zong hih itna khuavak a cih tawh Topa min phat nuam ing. sim le-a, tomkal i nuntak sungin ka tangsawl bang heina haksa lua sa. Haksat buaina tuihualpi bang hong nawk ciangin lamkal ah mah in din khawl ing e. Kuamah hong tang ding nei lopi mah ciang koici suan ding, kimzing nuai-ah hun sawtpi tuk zel ing zel ing. Pheiphung mah ciang suan kawpi ding Topa nang tawh loin kicing zo keng, nang bek hong lunggulh ing. Mite bawl thei khuavak tomkal sung bei pak thei lel a, tuang lam sau bang sau bei man thei lo. Natna tuang lam sau bang tawntung hong tang khuavak hong ngai ing, mu bang ka sin lai-a. Khim bang zing natna khuavak sun ni bang hong tang zo ta, Topa Jesu bek ka mailam khuavak sak ma. Nong lainatna tawh ka natna teng nong paisak zo ta, sun ni khuavak natna teng vengsak hi. Hong phat den ning ka khuavak Topa Jesu. Khuavak hong tang Topa Jesu nang na hi. Mawhna khim zing hong hepsak ka khuavak. Mi kim a ding sianmang hi na khuavak. Khim bang zing natna khuavak sun ni bang hong tang zo ta, Topa Jesu bek ka mailam khuavak sak ma. Nong lainatna tawh ka natna teng nong paisak zo ta, sun ni khuavak natna teng vengsak hi. Hong phat den ning ka khuavak Topa Jesu. Khuavak hong tang Topa Jesu nang na hi. Mawhna khim zing hong hepsak ka khuavak. Mi kim a ding sianmang hi na khuavak. Hong phat den ning ka khuavak Topa Jesu. Khuavak hong tang Topa Jesu nang na hi. Khim zing hong hepsak ka khuavak. Mi kim a ding sianmang hi na khuavak. Halleluiah, halleluiah. Amen. Tuni-in ah hih la pen bang hangah deih mahmah ka hiam cih leh, mi kim a dingin Topa hoih ngiat mah tawh, deidan nei lo Pasian. I natnate, i lungkhamna, i singimnate, i haksatna khempeuh Topa in ah hong paikhiatsak. Jesu in ah hong puakkhiatsak tuni-in ah. Tua ei a ding a tawntung amah hong kikham tawntung ei a dingin ah. Tua hih la pen ka sak sial in ah mah tawh, kei a ding thak suah den. Hoih sa semsem, min hoih a sak kei phial le zong ken pen hoih sa semsem e maw. Ni khat ni teh vantungah zong Topa in ah hong sasak lai ding ci-in ah zong ka lungsimah ngaihsun lian e maw. Halleluiah. Tua manin hih la ka sak khit teh ka gen nop thu in bang om hiam cih leh, hih ka kawng pen September, tunung kum, October, November, December, kha thum sung lam pai thei lo ka hi ve. Lupna tungah om. Lampai thei lo, hih ka khe hih lampang na in ah, lampai dih leng hih lam hong dingsak thei lo ve. In, ci mai leng, buk hong pai dih leng pen, hih banga umbawngsa pai kai ve. In, kha thum sung peuhmah tua ci om. Tua sung in ah, ka lungsim sungah tuate bang ciam cih leh tua laitak lah banga Medicaid khong ka neih om mel lo ahih cianga in, a yang sikhan a pai in ah, ka pai takteh hih kawng lam tawh kisai doctor-te kiangah hong paisak in ah, tua leh hong vel in ah, hong vel tak ciang bang ci ka hiam cih leh, hih ka kawng, ka nung sung pana a paisuk hih i thaguite, hih bang ei a, thagui ahi lo, i sa sunga tua sipaina ahi lo banga i guh ngek tuite ci ei a, a painate, tuate hoih lo hi ci ai ve. Hiah ka hih lamah, hih sungah a gen dan mah a, ka hih sungah na in hih lam tengah pai thei lo ka hi ve. Tua banga om. Tuate siavuante kikilak in ah, siavuante in tua dana hong gen in tua cianga MRI hong kizaihsak. Hong kizaihsak tak ciang a report hong piak takteh ka kawng pen mun thum at kul ding. Tua a lai zong om sise leh maw, mun thum circle hong piaksak in ah hih teng ki-at ding ci in ah, tua pen, tua teng hih ka kawng hih lamah a luangsuk ding tua ka guh tui pen luang thei lo in ah, hih tengah a khak khat tua thaguite sungah khak hi ci maw kai ve. Tua ciang ki-at kul ding ci. Tua ahih leh bang hunah ki-at ding cih leh, tua 2022 October, November kha piang pen hih tua hong bawl kik ding hun pen hih 2023, June, July kha, August kha ciang appointment hong pia pan ahi ve. Kha bangzah hia? Kha giat sung, ei a cina gim mahmah ta, hih teng na kei, ki-at ding, tua pen en a zing na thai ang pai o ci ding sa. Kha giat sung hong ngaksak maw kai ve siavuan pan. Bang hang, bang ci dia ka insurance khong zong banga strong pha lo hi lo dia maw taw, ei cianga hong na khat tak lo khong ai dia. Tua pen, kei zong aw hi tak maw tua peuhmah, phamawh kei ei ci in ah, thu ngen e. Ka lungsim sungah zong ngen in tuate, ka innkuanpihte zong thunget cial, pawlpite zong thunget cial. Kawlpi ah ka khankhiatna Sia Go Nang a ka pe ah, fungset, fungsam thunget cial pah. Thu siapa in zong, siapa in nitak khat pawlpi pateng a zumah kaikhawm, fung tawh hong samin thu ngetsak lian tua pan. Tuate ken zong thu ngen zana, cikhonna tebel thu kina ngen mahmah i maw guai. I dam ciang i nget khol lo hang maw taw. I dam ta kiphawk het lo in a. Zan bangah i mu thei lo, tho in biakinn sungah, ko inn pen no a bang pempam hi lon, ko inn sung neu khat, a nawl khat biakinn ah zang e maw. Tua sung bel biakinn tun baih mahmah bia paipai kul lo. Ei hang khat veivei, pawlpi mite sanga tung nunung za thei lai. Biakinn sungah teng hi na piung hi na cih khawng maw taw. Om thei kawikawi in. Tua le zan cianga muai tung lum thei lo e, kei hi carpet tungah lum. Tua pen a tua cianga appointment hong pia pan ding pen hih Topa deihna khat om hi cih ka lungsim ah hong suak lian e. Topa in kei pen thungen dinga hong koih hi ci. Tuate ka naseppihte ka kim ka pam hong ding ka din zawh lai-a ka naseppihte kiangah ka gen cianga tua ki-at ding pen kuamah in hong phal lo ve. Tua dan a ki-atte pen a tamzaw pen a damsam hangin a dam i guah khawng zu ding hileh ki-atna neite maw taw. Na hi ci ei ve, kithei hi ci. Thagui khawng pan guah zu ding khawng kithei khol ni thum banga na ke hi, ki-at pen hoih lo hi ci mawk a cia. Kei zong tua semsem, thu ngen semsem hi pai ve. Topa, hih pen kei ki-at nuam lo hing. Nangman kei ka nu gil sung panin ah, ka nu naubu sung panin ka pian limin cidam a nong piansak hi. Tunin hih leitung ka nuntak sung ki-at lo ding hing ci-in ah, deihtakin ah pawlpi mite in zong thu ngetsak, ka innkuante in thu ngetsak, mun tuamtuam ah thu kingetsak in tua le tua bang pai toto in ah, tua siavuante hong piak appointment pen ngak kawmin ka om takteh, a manlang penpen kha li kha hiam aw khat a appointment hong sam kik ahi ve. Tuate kei tua kha li kha sunga pen Topa kiang pana hong pai damna pen ken damdam a na ngah ta e, kei damdam, damdam ta tua cianga. In, tua ka lungsim ah Topa, hih appointment ka pai ni ciangin ah hong sam siavuanpa tungah teci ka pan a nisak in, cin thu ngen lian kai ve. A damsan pai ding, a na om nawn lo ding ka pai ciang, ahi hang pai ngiat dingin ama tungah ka damna pulak ding cih thu ngen. Halleluiah. Tua tawh kisui a thu ngen toto in tua le ka khe pen hong dam hadat e. Ka hih lam pen hong dam hadat, kha khat hong pha nuam ta, kha nih hong pha to nuam to semsem, beibei hong beibei. Tua ciang ka appointment pen kha li kha a hong sap pen va pai in ka lai teng tawi inah. Tua ma inah bang om hiam cih leh hih Mississippi ah ka lawmte khat sushi sem, Falamte khat hi inah ka kihopih thei zel khat. Tua pa zong nidang inah ka kawng na mahmah zel inah. Tua pen ken zatui nam khat ka ne ci inah tua a nek zatui pen ka phung sung hong khak e maw. Hong khak in tua pen hih na zang in lawm aw hong ci inah nam nih hong khak e. Tua a tangneu silsialte le tua hih kawng tawh kisai zatui hoih mahmah khat hong khak ai ve. Tuate bel ne kai ve, ne kawm bung nih bung thum hong bei kai ve. Tuate, tua kawmkawm a ka natna teng hong beibei e, hong damdam. Nidang i lasak mah banga i natnate Topa in hong paihpaihsak e maw. Hong beibei. Tua cianga siavuanpa kiang pai petpet ta in kei zong lungdam lua, ka lai teng pua, ka zatui nek teng pua, ka van teng pua lilet in tua siavuante kiang ka va pai leh. Tuate kei na dam ta e, ka nidang na bang nawn lo, na i khoikhoi nawn lo. Ka pai masak a bel ciangkhut khat tawi kei kaih cianga amah bang bel hehpih hong sa lua dan hi ding ai ve. Ka pai kikte bangmah zang nawn lo. A dam banga pai. Tuate hong sam kei leh tung inah ka tun takteh bang hong ci. Tua leh tuni inah na natna bang ci hia ka mai tu in cing dong. Tuate ka et dinga tua guh tawh kisai nungzang sunga om guh khempeuh a lim tawh amau siavuante cia koih zihzeh maw tua hong ensak ai ve. Hih sung hih sung na tua dan, na tua dan hi, na tua dan ci. Hih sungate kisam hi ci. Mun thum a dinga koih. Tua pen kei tua ni cianga siavuanpa aw kei tu na dam ta hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Topan minthanna ngah ta hen. Tua leh siavuanpan lamdang san hong dong e. Bang hanga dam na hiam hong ci. Hih tengah nang ki-at ding mun thum mah tawh MRI na kizaihna mun thum a ding a kikoih. Na kawng pen tua banga dam pak dingte hi lo hi hong ci ai ve. Hi lo hi. Nang kha giat kha pek cia nong piak pen ken tuate thu na ngen hi hong ci a kei zong. Ka pawlpi mite in thu ngetpih hi. Pasian kiangah hong thumpih uh hi. Kawlgamah hih lai-ah ka zi ka ta ka innkuante in thu ngetpih inah tua teng tawh zong a dam hing siavuanpa aw ka cih leh na takpi hiam cin. He dam mah ing, kei tun kisam nawn keng ci kai ve ken. A cih ciang man zong lamdang sa e. Aw, hong ci inah a lu bang khuat le lai ve mah zong a cih thei nawn lo siavuanpi khat inah pi inah. Tuate bang zatui ne na hiam ci hong dong ai ve. Hong dot tak ciang inah tua ka nek zatuite ken a bungpuan ka lah tak ciangah aw hihte pen zatui hoih ne kha na hi ve, nang koi ngah na hiam hong ci e maw. Siavuante nong pia tak kei le Topan dam dinga a gelteh i lawm i gual tung khat pan zong mah tawh hong piasak ziau in tua zong hong hoih hi lel maw kai ve tunin. Ka nek zatui pen siavuanpan hoih hi, hih na zatui nek hihte pen hoih mahmah hi hong ci inah. Tua teng tawh thungetna tawh ka kawng tun bang mahmah na nawn lo dam mawk kai ve tun. Halleluiah. Kha thum sung tawntung ka lam pai theih loh mah tawh. Ka zi ka ta ka innkuanpihnu bang khat veivei len kisil dih leng kisil thei lo hong len hong sil. Pasal khai cia lo ut nuamsa lo tawh kisil ei lei mah kisil nuam e maw. A yang hi thei lo i cianga hong len tuikuang sung bangah hong koih kei. Tua cianga tawmvei tui hong kap dinga i tut zong kitu zo lo ve maw. Tua zah donga a na pen tuninah Topa in hong dam siangthosak hi. Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Topa tung nung hang. Tuninah a tapa Jesu hong piakna hang pen tuninah eite natna satna neite Topa kiangah kisapna i neih khempeuh ama tapa hanginah a sisan hong luan hangin damna a ngah dingin Topa in hong koihsak sa ahih manin tunin i muanna i upna Topa tung pek a koih ni. Halleluiah. Topa tungah ka teci panna tua tengin tun bel hunpi hi pan lailai in ci. Na ngai unla. Tuni takinah innkuan kiho hi ciat e, nuam hi ciat lel maw, tua banga i kalsuanna pen bel bangci ding hi a. Hih i kin luat zong om lo inah, hiah Pasian thu lungngai ding, Pasian phatkhawm ding cih pen hih vala nuam. Tu laitakin na lung a kham hia le guai? Tua hi ve, na nasepte na lung a kham hia? Bang hanga lungkham, ka supervisor te mai mu lo ding ahih kei leh, mataw pute mai mu lo ding cih khawng lungkham vive ve. Mataw gim kisa, tawl kisa. A yang, biakinn sung, Topa biakinn sung i om tak ciangin lungkhamna om lo hi. Halleluiah. Late sungah ci hi mataw. Ni pualamah ni 1000 bang i om sanginah ama huang sungah ni khat bekbek om hoih zaw hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tuninah hih lai kong muh ciang theih ngei lawm le gual teng tampi tak om mataw hih lai-ah. Hua lai bangah nidanga ka khangno lai ua Nan Chiang khawnga ka vakvak lai ua hiah bang ai a ko tua lai Ngen Sung cina min pen ama tuan hi nawn lo e, Nu Sung. Nu Sung. Bang hiah ka muh viuveu teh ka lungdam mahmah mataw, mah hun khat lai inah kithuah kei a mataw, bawngcing kei, Nanchang khua tawh khawngah kilek kei cih khawng, tua khawng na om veve khawngah mataw, kimukui kik inah nasia luai ven tunin mataw tua. Hih bang inah Topa inah i khuapihte vive hih bang kimukhawmsak Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Tua hi leh tuni tak inah tu laitakin ka lungsim sungah hong lawng mahmah thu le hih pen mun khempeuh ah gen dingin ka lungngaih tawntung thu khat hi inah, mun tampi ah zong gen khin ing inah, Johan a lian 14 a neu 1 pan inah 13, 14na ciang tunin kikumkhawm leng uh ting. Johan lungdamna, Johan a lian 14 a neu 1 pan inah 14 ciang dong kikumkhawm ni. Tu laitak i theihsa bangmah hi, leitung pen nidangin ko khangno lai hun ci ni ei, hiah Sia Paupite khawng tawh ka kithuah khawm hiah pawlkhat nuam mahmah hi ve. Lungkham cih zong om ngei se lo mataw. Bom mi khoi tawh hong kek likliak in a tai leklek le le nuamsa mahmah lel. Tua hun khawng a leilak khawng tu nuamsa lel. Ei ang tun khangto semsem, kikhangto semsem. Nuamsa lo maw, nuamsa. Ei ang leitung nakpi takin tunin kilumlet ta hi. Tua lai-a lungnopna i cih pen, tua ko khangno lungnopna pen lungnopna taktak hi ta. Gal le sa kiza ngei lopi, mataw pi dawta khawng i ten lai inah nuamsa mahmah lo kuan mate. Bawng tawh lo kuan nuamsa, zingsang pan sun lo kho, buh at hun bangte nuam lo khawng kigiak ngeingai, mi pia lak hun nuam kisa. Ei ang tunin bang gen nuam ka hiam, leitung pen sawt semsem, kisia semsem tuninah. Pilna khang semsem, ei ang Pasian thu sungah mite kiam semsem hi tunin. Ei ang Lai Siangtho a tangtungtung hi tuninah. Pasian kammal in bang ci ei ta, Noah hun lai bangin leitung pen mataw nop kisa ding, kipi kiteng ding, nakpi takinah mataw leitungah nopna tawh mite kidim ding hi. Ahi zongin tua hun tak ciangin ka hong pai ding hun nai ta hi lam na phawk un. Piancil pan Mangmuhna dong na simsim uh leh tuninah hih sunga om thu teng pen leitungah tunin a piangpiang hi lel hi. Pasian kammal a tangtun a piang hi tuninah. I zak mang hi tuninah leitungah gal tampi tak om ta mataw. Zinte ling, koi teng hiai zin linna gam a min mah ka mangngilh bang hi ta. Tua tengah mi a 30000, a 40000 a si ven tun bang cih ding no. Mataw. Tunin a hiang tua lai-ah nang pa nai lo ve cin tunin nungta lai. Halleluiah. Tua lai khawngah pa kha lecin nang a bei ding nai ta ve leh tunin. Tuni ciang nong na nuntakna Topan bang hangin hong hawisak hiam? Tuzanin lungngai ding hiang. Bang hangin kei nungta lai ka hiam? Bang hangin ken hiah hun nuam ngah lai ka hiam? Mi tampi takin sihna ngah. Tua leh Covid sungin mi bangzah a si leitungah million a billion a mi si ven. Ahi zong nang le kei philphel leltak tunin mataw. I si nai kei a Topan i nuntakna hawisak lai. Natna om lo hi lopi hi lai i omna zong. I nasepna zong om lua hi ve maw Covid khawng. Kei bang ka kim ka pamate na latlat ahi ve, ei hang kei na het lo Pasian hehpihna tawh. Mataw. Kituam nei nai kei. I kim a kam ka public bang a si tam mahmah ka kei a ka lawm ka gualte. No zong tua cin uh teh. Ahi hang tunin eite dam lai hiang. Tua i damna tunin bang hang hiam? Tuzanin gupna na ngah khin hiam? Jesu kiangah tuninah na nuntakna denteh beivat kha leh na pai takpi ding hiam tuzanin? Tua hi i gen nop tuni takinah. Johan a lian 14 pan a neu 1 pan hong sim ning. Tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, Pasian um unla kei hong um un ci. Note om nading mun a bawl khol dingin a pai ding ka hi hi. Ka Pa inn sungah om nading mun tampi om hi. A om lo ding hileh hih bangin thu ka hong gen kei ding hi. A dang, halleluiah. A dang simthuah nai kei nin, tua tegel ah thu gen phot ni. A khatna i thulu inah Jesu Pa kiangah tun theih nading lampi tuninah. Pa kiangah tun theih nading lampi bang hiam cih leh hiah hong sialsak khin zo ta hi ve. Tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, Pasian um unla kei zong um un. Nungzuite na vaikhak hi ve Topa Jesu in. Ahih leh tuninah nungzuite hun lai-in nungzuite vaikhak ahih zenzen hang tunin nang le kei zong hong vaikhak hi. Halleluiah. Nungzuite bek hi nawn lo hi tuninah. Nungzuite a vaikhakna thu pen tunin ei thu um mite in ah i zuih ding, i muh theih dinga hih Pasian kammal a na koih hi tunin ah. Hih Pasian kammal sungah i muh tak ciang tunin en sim thei ta i ve. Tua hun lai-in ah hih nungzuite tungah na kigen kei leh, hih laimal na om kei leh, tunin en mu thei lo ding hi ve. Tunin hih laimal i muh theihna pen nungzuite tungah zong lungdam i koh ding hi. Halleluiah. Tuan Pasian um unla, kei zong um un. Topa Jesu in ah bangci a hoihtakin hih Lai Siangtho mal ngaihsun leng, kei hong um un ci ziau lo ahi ve. Ka Pa Pasian um un, tuate kei zong um un. Halleluiah. Tunin nuntakna ah Topa umin Topa Pasian um ding hi hang. Pasian um unla, kei zong um un. Note om nading mun a bawlkhol dingin ka pai ding, a bawlkhol dingin a pai ding ka hi hi ci. Ka Pa inn sungah om nading mun tampi om hi. A om lo ding hileh hih bangin thu ka hong gen kei ding hi. Tunin nungzuite kiangah Topa Jesu tawh kum tampi, kum 3 bang hong kithuah in ah, ahi hang nungzuite kiangah Topa in ah hong vaikhak in ah, tunin kei vanah Pa kiang va ciahta ding a, note om nading mun ka va bawlkhol ding hi. Khut tawh lam ahi lo, maw taw, leitung pilna tawh kibawl ahi lo. Topa Jesu in ah ka Pa kiangah tua innpi ka va bawl ding hi ci. Halleluiah. Tunin tua lai tung ding eite hi hang. A sia thei nawn lo kham tawh kibawlna in ah eite tung ding hi hang. Leitungah a kibawlna khempeuh pen hong sia mang lel ding ahi ve. Ni khat ni teh hong bei ding. Hih nate hong kip nawn lo ding. Ahi hang Pasian sunga nasepnate, Pasian a dingin na kipiatkhiatnate, Pasian a dingin mun na phiat seuhseuhnate, ekbuk na puah setsetnate khawng tuni-in ah maw taw, inn nungah ua mediate khawng, hih ah pulpit tungah na lamlam na diandianna, na lungsim khempeuh Topa pia in thu na gennate, hih ah pulpit tungah makai na sepna, Pasian hong teelna thuman takah na sepna, ni khat ni teh vantungah eite tua thaman a sang dingte hi ve. Halleluiah. Hih leitungah i leh bangzah ta in siktan tultan zah tawh a kilam in zong hun khat teh a sia mang ding hi lel hi tuni-in ah. Bangci Mate lian 24 a neu 35 sungah, van le lei a mangthang zongin bangci a, ka kammal ka thu full stop khat zong mangthang lo ding hi. Halleluiah. Hih tawh kisai thu kigen thei hi. Bang hang hiam cih leh tu laitakin ah tu nungin, Falam a Khalkha a khat Thantlang ah inn tampi tak a kangna sungah Lai Siangtho bu, bu nih bu thum a kang lo om hi tuni-in ah. Halleluiah. Topa'n minthanna tang ta hen. Tuni-in Pasian kammal mawk man lo ding cih ama kammal hi a na om khin ahih manin ah, mite in bangbangin kihal leh bangbang piang ta mah leh, tua Pasian kammal tangtun nadingin Lai Siangtho bute mei bangzah tan kuang ta leh kang thei lo mawk hi tuni-in. Bang hang? A nungta Pasian kammal ahih man hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua ahih manin eite om nading mun a bawlkholh nading pen i tun theih nading bang lampi hi leu leh a nuai-ah maw taw simsuk leh a thumna ah, kei va pai-in note om nading mun ka va bawlkholh khit ciangin keima omna munah note na hong om theih nadingun note a la dingin ka hong pai kik ding hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Hong mawng nusiat ning ci lo ve Topa'n. Maw taw, ni khat ni ciangin ah tuni-in hih leitungah pen eite khualzin hi ve tu laitak. Leitung nopna khawngte pen a na thupi loh luat dan tuni-in hih Lai Siangtho sungah na om sinsen ta hi ve. Ahi hang leitung a i nuntak sungin a zawng thialthual ding, a hi thialthual ding Topa'n hong deih tuan lo hi. Ahi zongin ah hih nate sangin amah nambat khat a koih ding hi hang. Amah a nei Pasian, nenin worship a masa ah Isak ah bang ci ta, lei khempeuh nak a piangsak a nei Pasian, tuni-in nang le kei Pasian hi. Halleluiah. Tua ahih manin hauh nading zong Topa'n hong pia nuam hi, a zawng ding in hong deih hi tuan lo hi tuni-in ah i telsiam ni maw taw. Tua ahih manin ah eite om nading mun amah a bawl dingin pai khin zo a, tua lai-ah ni khat ni teh eite a tung ding hi a, tua lai-ah bang om ding? Kham le ngun tawh a kibawl maw taw, a hoih pen suang manphate, a te deldel suang manphate tungah eite lam pai ding hi ve. Tuate tungah eite i tun theih nadingin tuni-in ah Topa Jesu na mapai-in na bawlsak khin a, a lina ah ka pai nading mun tun theih nading lampi na thei uh hi a ci hi ci ahi ve. Tua laitakin hih tengah thupi mahmah hi. Thomas in, Topa aw, na pai nading mun thei lo ka hih manun a a lampi ding bangci theih ding ka hi uh hiam, a cih ciangin ci ahi ve tunin. Thomas i cih pen i theih tek hi. Jesu tawh nungzui, Jesu nungzui a tonkhawm den, a paikhawm den hi napi in ah, Topa Jesu in ah tua note om nading mun vai bawl ding ka pai a cihte Thomas in na tel lo ahi ve tuni-in ah. Tua leh tuni-in zong i Khristian nuntakna ah ci ni ei, biakinn ah zong nisim tung hang ei. Worship-te makai maw tawh, biakinn sungah maw tawh thu zong gente zong pang hang ei. Ahi hang a pai mawkmawk, a pang mawkmawk i hih loh ding Thomas bangin ah. Thomas in tua Jesu tawh kithuahthuah napi in, Jesu in ah a pai nading, a tun nading inn a bawl ding a gen ciang na tel lo mawk hi tuni-in ah. Tuni-in ei leng eite zong a tel zo ding Topa'n thupha hong pia ta hen. A tel thei ning bang na ci leuleu hiam cih leh, a nuai-ah a gukna Jesu kammal bang na om hiam cih leh, Jesu gen hi. Jesu in ama kiangah, keimah in lampi ka hi a, ci ahi ve. Halleluiah. Thuman le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung thei lo ding hi. Halleluiah. Tuni-in ah Topa Jesu suang loin, Topa Jesu gumpa hi, tanpa hi cih a sang lote pen tung lo ding, keimah Zawn Thangpi gen hi lo a, Pasian kammal i gen hi tuni-in ah. Tua ahih manin tua hong gum dingah hong piak a Tapa Jesu sisan pen ka mawhna hong maisak hi, maw tawh. Kei a dingin hong si hi, hong thuaksak hi ci-in ah na up a na san ding pen tuni-in ah ei lampang panin ah Topa'n tua lampi hong honsak hi. Tua manin tuni-in ah Jesu in ama kiangah, keimah in lampi ka hi a, thuman le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung thei lo ding hi. Jesu kantanin a Pa in na sem lo hi cih tun kimu hi. Tua in Pa, a Pa maw tawh eite in ah Pa, Ta, Kha Siangtho mu nam thum om hi tuni-in ah eite a dingin ah. Amau teng pen kigawm thum ahih lam hih Lai Siangtho in ah hong gen hi. Tua pen Jesu tuni-in ah keimah in nuntakna ka hi a, lampi zong ka hi. Kei hong suang loin kuamah in Pa kiang tung lo ding ci, ci tiktek ahih man tuni-in ah hih limtakin ah i lungngaih dingin deih hang. A sagihna ah, note in kei na hong theih nak uh leh ci ahi ve, ka Pa zong a thei na hi uh hi. Tua ahih manin tu-in, tua kipanin Pa thei-in a mu khin ta na hi uh hi, a ci hi. Tuni-in Jesu in bang ci ei ta? Note in kei nong neih nak uh leh, kei nong theih nak uh leh, ka Pa zong a nei na hi ci ahi ve. Halleluiah. Jesu i neih khit teh Pasian, Topa Pasian a nei hi pah ahi ve tuni-in ah. Halleluiah. I sang thei a guai. Maw tawh, Jesu i neih khit ciangin ah Pa zong a neih i hih lam tuni-in hiah hong gen hi. Kei ka upmawh gen hi lo-in hih Pasian kammal in maw tawh hong sim pha ding hi. Tua ciangin, ahi lo, note in kei na hong theih nak uh leh ci ahi ve, ka Pa zong a thei na hi uh hi ci ahi ve. Tua ahih manin tua kipanin Pa thei-in mu khin ta na hi uh hi, a ci hi. Tuni-in ah Jesu i neih tak ciangin ah amah a Pa, ei i Pa Pasian tawh pumkhat i hihna Jesu in ah hong gen khin hi. A kuana sungah Jesu in, Philip aw, hih tanvei omkhawm khin napi kei hong thei nai lo na hi uh hiam? Kei a hong mu khinte in Pa a mu khin ahih manin bang hangin Pa hong lak in ci thei na hi uh hiam? Tuni-in ah Philip mahmah in zong maw tawh hih lai-ah na dong mawk ahi ve. Jesu kammal hi e, kuana sungah Jesu in, Philip aw, hih tanvei omkhawm khin, tuni-in Jesu tawh kalsuan khawm khin, Jesu tawh omkhawm khin hi napi-in, Jesu cih a tel lo zong mi tampi kiom thei lai mawk ahi ve. Tua hi ciang hih i tel mahmah ding a, Pasian kammal hih Lai Siangtho pen nisimin an le tui duh bai duh ding thupi hi tuni-in ah. I sim ngiat ding, maw tawh hih Lai Siangtho in bang gen hiam, hih Lai Siangtho sungah bang thu om hiam? Nuntakna thu Topa kiangah pan a hong pai, leitung a pian pan a tawp dong, maw tawh Topa Pasian in keimah in Alpha le Omega ka hi, maw tawh a kipatna le tawpna ka hi, ci mawk ahi ve. Tua thu tuni-in eite in ah hih i Pasian thu pen limtakah i tel ding thupi ahi ve. Genteh pak ni khat tawh ko lamah sushi sem ka hi ve bua. Sushi i sep ding ciang hiah Sia Paupite amau thei lua, maw tawh nidang a sem ngei cianga sushi i sep ding ciangin ah tua sushi sunga a kikoih ding vante i zial ding, bangteng gawm dinga, bangteng bangci hih ding cih pen i tel phot, i sin phot kul ahi ve tuni-in. Tua sin lopi thei lopi California bang ahih leh California sungah salmon hong kikoih lo ahi ve. California cih cianga cucumber kikoih, mataw. Tua ciang crab stick kikoih, mataw. Tua ciangin ah bang, tangmai kikoih. Tua teng kizial in, cucumber, tua teng om cianga California roll kici thei pan ahi ve. Tua le spicy salmon khong ci-in ah hong vaikha in ah, spicy salmon zial ding pen, hua eel khong va zial lecin, eel koih lecin, amau a leiten hong su pah ding ahi ve. Kibang lo ahi ve. Ka gen nopna, tua sushi i zial ding sungah a omna khempeuh i theih teh kisem thei pan, kitel pan ahi ve. Tua mah bangin tunin hih Jesu pen eite adingin nuntak tawntungna a thupi penpen ahih manin ah, hih Jesu thu i tel kul, Jesu thu i tel thei ding bangci ding, thu ngen ding, ki-ap dingin Lai Siangtho sim ding tunin. I sim lohpi in kitel thei lo hi tunin ah. Sangkah in nong ci pah keng, sangkah zong thupi mahmah, pilna nei thupi hi. Na kah zawh kei leh Pasian kammal zong na inn ah tunin na simsim in. Thu na ngenngen in, Topa tungah Kha Siangtho aw hong telsak in. Mataw, Topa in ah pilna zong kisam ahih manin ah, Solomon tungah zong pilna na pia hi tunin. Pilna kisam, na khempeuh kisam. Tua khit teh a banah hih Pasian kammal zong mataw, i theih kei leh, i pil mahmah hang zong Pasian kammal mah i sinsin kei leh, hih pilna bek tawh hong piang khin thei lo. Tua ahih manin tuni-in ah hih Pasian kammal pen an duh banga duh ding, tui duh banga duh ding, sim ding, lungngai ding tuni-in. Tua hileh nisimin Topa in ah i nuntak zia ding lam hong hilh hi. Lam hong lak hi tuni-in ah. Man hih Philip nangawn in zong Jesu tawh kithuahthuah napi in na telpak lo mawk ahih cianga tuni-in Topa Jesu in bang hangin tua tanvei kithuah napi thei nai lo na hiam a cihna pen tuni-in ah eite tua bangah i hih loh nadingin tuni-in ah Topa Jesu in bang sem a, bang hong sepsak a, bang hong hihsak hiam cih tuni-in ah i tel dingin gen nuam hang. A sawmna sungah, kei pen Pa tawh pumkhat ka hih lamtak um lo na hi uh hiam? Note tungah ka hong gen thute keima thu bek tawh a hong gen ka hi kei a, kei tawh a om Pa Pasian in na sem, kei tawh a om Pa Pasian in na semin a hong gen ahi hi. Tuni-in ah Jesu in ah bang ci? Keima ut thu tawh hong gen ka hi kei hi ci ahi ve. Keima i ut thu tawh mate, a pum gen ka hi kei a, Pa Pasian tawh tuni-in ah pumkhat hi-in, amah tawh kikumkhawmin a gen ka hi ci ahi ve tuni-in ah. Halleluiah! Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Tuni-in ah Jesu in ah a Pa tawh kikumkhawm tawntung hi. Tua leh eite zong Pasian ta ahih manin Topa tawh, i Pasian tawh, Jesu tawh, Kha Siangtho tawh kikumkhawm nisimin i hun pia leng hih a thuthukpite Topa in hong telsak ding hi. Nisim na nuntakna ah, na nasepna ah Pasian mah a lianpenin koih ding hi hang. I kalsuanna ah Pasian mah, na mawtaw hawlna ah, na sepna na bawlna, innkuan sungah Pasian mah tuni-in a khatna koih ding hi hang. Tua leh innkuan sung kilemna hong om ding hi. Innkuan sung ki-itna hong om ding hi. Ei le ei hi i kisak ciangin ah, ei kei i cih teh kei, kei a tam ciangin mun khempeuh kisiatna om hi. Tua manin tuni-in ah innkuan ah zong pa pen mataw Pasian in ah makai ding koih hi. Tua manin tua makai a koihte, pa pente zong limtaka thu kikup ding innkuanpihte tawh. Pawlpi sungah mun tuamtuam ah mataw, hih Pasian in ah hih bangin ah mataw, amah tawh pumkhat hih theih nadingin ah a Pa tawh thu a kikup mah bangin tuni eite zong i Topa tawh mataw Jesu tawh i kikup khop tawntung ding a, nisim naisim sunin zanin ah ama thu lungngai dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. A 11na ah man dekdek ta ngei. Pa tawh pumkhat ka hihna thu, aw, a 12na hi zaw ei. A mantakin ka hong gen in ah, kei hong umte in keima sepnate mah sem ding hi. Pa kiangah kei ciah ding ka hih manin keima sep sangin zong a lianzaw sem lai ding uh hi. Halleluiah. Tuni-in ah kei hong umte in bang ci ei ta, kei sep sang a lianzaw. Na lamdang lianpipite mataw, Topa in ah hong bawlsak thei lua hi ve tuni-in. Tuni-in ah na upna le na up banga hong piang ding. Ahi hang tua na upna tungtawnin ah khat veivei Satan pen hai het lo, pil mahmah hi ve. Ze-etna pen tam mahmah. Ka pu Nang Do Khan Nang in ah Pi Dawta a nuntak lai bang ci hiam cih leh, ze-etna i cih pen, aw, amah hi lo zaw in ah, Pi Cin Kham Cin hi ei. Amau gel kihona. Tua pen amau gel kihona pen ka hihsa peuhmah ka hi ve, Pi Cin Kham Cin in. Ze-etna i cih kung pen midang kiang pan kei hi a, Pu Nang Do Khan Nang tung pan hong pai hi ci lai zang ahi ve tua. Tua pen amah kimai ngap lua mah tawh. I gen nopna, zetna i cih khong gamlapi pan hi khol lo ve. Ei inn sung mah pan mah tawh. I lawm le gual tung mah pan. Tua manin tua bang thu om ciangin bang cih ding? Kiniamkhiatna kituh ding. Kei aw, khat in ah a lungsim sungah a heh mahmah le zong khat i khawl theih ding mah tawh. I dawn loh ziau ding. Thu ngetsan ziau ding. Ai kei Lai Siangtho hong sim ziau lel ding. Paikhia ding. Tua bang i hih kei le pen kitawng phot leng pen kivat ziahziah di tai ve. Kawlpi, Korea ka pai ding a hong gen leng hiah, Sia Paupi man thei ken cian tua kei hiah, Sia Dopite in ah kum khat om kaih ciang a, a inn tawh kizom liante nupa khat kitawng den sun tawh zan tawh kivat ziahziah kidelh hi kei dawk ai ve. Tua pen a inn mai dongah kidelh tautau, kidelh ziahziah mawk kai ve. A nih uh a, a kam tung nong ning kituh kei. Sun tawh zan tawh tua ci mawk kai ve. Ka cihnopna, tua Pasian a nei lo mite in tua dan in ah ahih teh, ei Pasian neite in pen tua dante khong i tuah ciangin, Topa aw, hong huh in ci-a khat le khat kiniamkhiatna i kituh ding, tua pen Pasian deihna nei mawk hi. Halleluiah. Tua nisimin Lai Siangtho simin, nisimin thu ngen leng, tuate zong damdamang beibei hi ei tuni-in a maw tawh. Pasian tawh i kizopna a tawm teh, a tawm semsem ciang i lungsim khat heh thei, hehna lungsim manlang mawk ai ve. Ahi hang Topa tawh kizomin, Topa tawh nisimin kalsuan in hi leng, Topa in ah tua bang khempeuh zong hong beisak thei. Tua ahih manin ah Pasian upna kei bang hiam, hih lai ka simna thungah a mantakin ka hong gen in ah, kei hong umte in mate keima sepnate mah sem ding hi. Pa kiangah kei ciah ding ka hih manin keima sep sangin zong a lianzaw sem lai ding uh hi. Tuni-in ah hih leitungah i nuntak sung pen Topa in ah na lamdang lianpipite zong a sem ding hong deihte hi hang ei. Halleluiah. A neute hi het lo eite Pasian tate hi ve. Mite nuai thialthual ding khawng hong deih hi tuan lo. Ahi hang mite tungah a kiphasak kei dingah hong deih hi tuan lo Topa in tuni-in a maw tawh. Topa kiangah i hihna bangbanga kiniamkhiat taka i nuntak ding, i sepna khempeuh ah zong itna, deihsakna, lungsim takpi tawh tuni-in ah i sep ngiat ding pen, tua bangin i nuntak tak ciangin ah Topa in ah na lianpipi zong hong bawlsak ding. Tuni-in leitungah i et tak ciang mihau miliante khawng en leng bangci ding e a, a kiniamkhiatna tam mahmah veve mawk ai ve, a hauhna tawh kizui in maw. Tua bang i muh tak ciang tua teh, tua bangte pen eite in zong i zuihte, i thu um mite khat veivei, thu um mite pen kiphasak nuam baih mahmah lai mawk hi ve eite pen. Thu um lo mite khawng khat veivei dik zaw thei lai. Ahi hang tuni-in tuate khempeuh pen bangah i kisap, Pasian kammal hi a, Lai Siangtho tampipi i sim ding a kisam na hi. Hih i sim tak ciangah, aw, tua lai tua ci ve maw tawh. Topa Jesu in ah bang vaikhak Johan sung mah, maw tawh, note tungah kong piak thulian pen in itna lo ngal lei na kibasak kei un. Halleluiah. Tuni-in Topa Jesu in ah hong it luat manin a tapa khat bek hong pia hi mawk ai ve. Itna hang ahi ve tua pen. Tua tapa a um mi khempeuh in tuni-in ah kisia loin nuntak tawntungna ngah ci maw tawh. Tua ahih manin tuni-in hih a tawp nadingah gen ta leng, Topa hangin Pasian min a than theih nadingin keima min paulapin na hong nget khempeuh uh ka hong pia ding hi. Keima min paulapin na hong nget nak uh leh ka hong pia ding hi, a ci hi. Tuni-in ah Topa min a than theih nadingin ci ahi ve nuntakna. I ngetnate, i neihnate khempeuh, i nuntaknate pen eite i neihsa bangin tuat loin, Topa hong piak thupha ahih manin, Topa in hong piaksa thuphate pen nangma min a than theih nadingin hong zatsak in. Ka nuntakna nangma min a than theih nadingin hong zatsak in. Hih pawlpi sungah ka mapanna, maw tawh, biakinn ka paina, maw tawh, dalhuan ka sepna, music-te ka hihna, ka hihna khempeuh ah Topa na minthan nadingin hong zang in. Halleluiah. Tua hileh Topa in a neucikna panin a i kalsuan hang na lianpi Topa in hong sem totosak ding hi. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Tua manin a tawpna ah, keima min paulapin na hong nget nak uh leh ka hong pia ding hi, a ci hi. Tuni-in ah Topa Jesu in ah, note in ah keima min paulapin nong nget nak uh leh nong nget khempeuh kong pia ding hi. Ahi hangin ah tuni-in ah i nget khempeuh Topa in hong pia lo hi. Tua leh i tate in ah maw tawh, a neu belbel, kum 2 kum 3 khat in ah temtang ngen leh i pia dia? Pia lo hi ve. Bang hang? Kiat kha ding ahi ve mah. Tawi thei nai lo. Tua mah bangin Topa Jesu in zong i nget takteh ei deihna sangin ama i hong itna tawh i nuntakpih theih ding na ahih nak leh hong pia bek hi. Tua ahih manin pawlkhat khatte in ka thunget ngah lo ci-in Topa tungah heh kiom mawk ahi ve. Tua pen na hi peuhmah lo. Topa in hong it luat manin ah tuni-in ah kei bang tuni-in ve ka kawng natna pen a dam dinga kei hih Topa in ah kei a dinga siatna hi lo, damna pen kei a dinga thupha. Hih banga kong pai theite ci ka pan thei ning hi mawk ahi ciam aw. Hong pia pah ahi ve, hong damsak ahi ve. Ahi hang bangci dia, a siana khawng ngen leng cih khawng maw taw, a dang a hoih lo khat khawng deih cih khawng ngen leng Topa in hong pia lo ding ahi ve. Bang hang, kei a dia kisam lo, kei a dia siatna hi leh Topa in pia lo. Tuni-in nang hih a om khempeuh zong tuni-in Topa kiangah na nget thute pen Topa dingin, amah minthan ding leh na innkuan sungah na nuntakna ah hoihna na zat ding leh Topa in hong pia ding hi. Siatna a ding ahih leh Topa in hong pia lo ding hi. Bang hang hiam cih leh a thu um mi a tate pen Topa in limtakin hong kem hi. Nahum a lian 1 neu 7 sungah bang ci ei ta? Topa hoih hi, bang hang hiam cih leh amah a beel mite aman limtakin hong kem hi. Tuni-in ah tua lai-ah kammal khatah limtak cih leh hong kem cih ziau a kibang na, kibang lo ahi ve. Limtak ci ahi ve tua kammal ah, Pasian kammal in. Ahi hang hong kem hi ziau leh pen hong kem bek ahi ve. Limtak a cih ciangin ah deihtakin, serious takin maw taw, bang hiam, hoihtaka bittaka hong kem. Ahih manin tuni-in ah i nuntakna maw taw, Topa tungah tuni-in i nuntakna nisimin Lai Siangtho sim ding hi hang. Nisimin Topa masa pen koih ding hi hang. Zingsang na thawh theihna Topa hang hi. Mi tampi tak ihmu suak napi-in a thokik lo tampi tak om hi. Ahi hang tuni-in nang le kei thokik hi hang. Tuni-in Topa in bang dingin hong deih lai hiam? Tuzanin na lungsim sungah ngaihsun in tuzan. Na ciahteh na lupna tungah lungngai in. Na innkuan un kikum un tuni-in. Topa in ei innkuan tuni-in ahi ciang nungtasak lai. Topa dingin bang ciang sem ding? Topa dingin hun om lai bang ciang sem ding? Tuni-in ah Pasian kammal hiah Mate sung khawngah bang ci? Ka hun hong nai ciangin gam khat le gam khat kido dinga, maw taw, zinte ling dinga, kial tung dinga, ki-itna hong kiam dinga, kumpi khat le khat hong kido dinga. Tuni-in Sia Paupi tawh mawtaw tung tampi tak kikum, Jerusalem gam a paina khawngte, maw taw, thu tampi tak, a lauhuai tampi tak om. Ahi hang tuni-in ah tua kammal, Pasian hih kammal pen sawt lo hong tangtung ding, leitung hunte hong bei ding. Tuni-in na nuntakna zing ciang nang na nuntakna a bei ni, nang a ding leitung a bei hi tuni-in ah. Ahi hang tua leitung bei ma-in i nuntak a rapture i pai lai, rapture ah eite i pa le zong rapture ah i pai ding pen hun nai mahmah ta ahih manin ah tuni-in ah i lungsim sung ngaihsutna khempeuh ah tua Johan lian 3 neu 16 sungah Pasian in a tapa khat bek hong piak dong leitung mite hong it hi. Tua tapa a um mi khempeuhte in kisia loin nuntak tawntungna ngah ding hi a cihna thu tawh kisai tuni eite khempeuh a um mi khempeuh Topa in ah tuni-in ah nuntak tawntungna hong pia dingin a tapa Jesu hong pia khin zo hi. I up ding le i san ding bek tuzanin ah Topa in hong ngak hi. Tua mimal kim tungah Topa in thupha hong pia ta hen. Bangbai zongin ah hun om laite chairman pa tungah ap kik ni ei. Aman